Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun kullun nas dakhiluhu." Iyaro naseng amateangnge naseng Nabitta siddi babang pintu, "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Degaga terkecuali okkoe. Bahkan Nabi yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun meninggal dunia. Jangankan Nabi, Pak Ibu, malaikat maut sendiri akan meninggal dunia dan akan dieksekusi sendiri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menurut riwayat. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak anggota DPRD provinsi. Iya. Tosse manamoka pade. Iya, manassani tosse pawilayana. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Pak Andi. Andi Nurdin, kebetulan pada serta, iya. Waseng ironna makkadaka anakna Pak Nurdin Haji Muhammad. Iya, malo makkadaka malolo jero ka apa. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Ibu Majelis Taklim yang hadir, insya Allah mudah-mudahan tuda-tudatta yonniwi Bunda napabarakkai Puang Allah Ta'ala, amin ya rabbal. Masya Allah, waktu taunna massalawa tu bunda-bunda besti, Masya Allah, maccahaya mana jadi tetap patah. Iya, gara-gara cahaya lampu. Iya. Baik, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ainama takunu yudrikkumul maut." Kenroki melo lao naseng Puang Allah Ta'ala, kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi tabe Pak Ibu, aja netaillau ya mateangnge. Ibu, aja netaillau ya mateangnge, Bunda. Pak, biasa to je tu makkunraie ko masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu adanna makkalaing-laing. Hai, ya ko makkoni sussa lebbirang mani matewe. Biasa ki. Deh, jujur, jujur ni. Biasa ki. Ya. Ternyata iya adaiwe Bunda Besti naciangi agamata e. Napagurumi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuangke masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat tangan kita bermohon kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Apa lani? Jadi, ya, aja nana yula, Pak Ibu, kebetulan insya Allah takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel YouTube. Masya Allah. Namanya channel Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Biasa mau ki manontong YouTube, Bunda? Biasa mau ki manontong YouTube? Tapi Bunda Besti, ya ko manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Insya Allah 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 50 tahun yang akan datang, wedding mopi naita taksiana alena appona Haji Muhammad, iye, wenniwe. Naita appona, pada ji wita ko neneku, acarana neneku biasa iye. Tapi mate apa ni ro anggota dewangnge ro? Ini contoh anu itu. Berarti 50 tahun yang akan datang je, pas syukur akan datang. Pak Andi, pai mate toni Pak Andi Nurdin. Ya, Pak Ustaz, sehat mopi kita. Iya. Kenapa? Karena didokumentasikan oleh channel YouTube. Jadi, okko bani ro taita baja, Bunda. Insya Allah besok kita upload. Iya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe, besti, di-subscribe maksudnya. Di, Ibu. Jangan kita lupa subscribe channel Nukman Besti. Jadi, ya, ko engka masussa-sussa pakkalenangnge, Pak Ibu, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iye atuo-tuongengnge, mita patuoka, Puang. Tapi nayakia sebaliknya, iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani, Puang. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi aja situ makan, ai, ulebbireng mani matewe. Aja na, Bunda. Naccangi agamata, bahkan madosaki, nasatu pandetata. Di, budi? Ibu, napahami? Aga? Iya. Ini yang pertama. Yang kedua, Pak Ibu, alhamdulillah pada malam ini, Ustaz, maaf aja nak kada cakar, alhamdulillah, alhamdulillah pada malam ini kita hadir berkumpul di rumah almarhum Haji Muhammad. Alena tomatoatta iye tabe. Saya yakin demi Allah beliau meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Mapa nangka Ustaz, boleh kenre tau saya Ustaz, susah kiga. Tapi engka dua jaminanna Puang Allah Ta'ala ya ko poleni Mekah. Nah, alena almarhum poleni Mekah di apa haji ni? Oh, tidak mungkin haji ko depa na pole Mekah. Apa kata Allah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi sukkuruki wijanna almarhum Haji Muhammad. Iya. Makanya tabe Pak Ibu, tapassa-passa aleta lo Makkah. Oh besti. Oh besti. Tapassa aleta lo Makkah, Bunda. Iya. Apa? Bapak. Oh, matinro ni Bapak. Bapak. Tabe Puangnge, tapassa-passa aleta lo Makkah. Mate ga maki na depa nangka taleje Makkah, wis sekali gitu. Apa keistimewaannya itu tanah suci Makkah, Ustaz? Tabe Pak. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau massempajang ko Masjid Nabawi Madinah, akkaciceng mua. Satu kali melaksanakan sholat di sana di Masjid Nabawi Madinah. Oke lah, massempajang Isya ki okoro. Iya pa napada appalanna yakko akka 10 pi sebbu massempajang okko Karangan Timur. Akka 10 pi sebbu napapada appalanna sisemi massempajang okko Masjid Nabawi Madinah. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram satu kali, iya pa napada appalanna yakko akka 100 pi sebbu massempajang okko Karangan Timur. Akka 100 pi sebbu. Terus semua tu disanga 100.000 kali. Tabe. 100.000 dibagi 365 hari. Hasilnya tabe, penre mai kalkulator ta. Maka hasilnya 273 koma, maka depa matematika bulatkan menjadi 274, Ustaz. Apa itu 274? 274 taung massempajang Isya tau okko Karangan. Sisemi okko Masjidil Haram, nappa pada appalanna. Apa? Laoki Makkah. Tapassa aleta lo Makkah. Inilah keistimewaannya. Nasiagami umuru'ta. Akkasiagaki massempajang okko Madinah, akkasiagaki massempajang okko Masjidil Haram. Ini, Pak, inilah yang menjadikan Allah berjanji kepada hambanya surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Ustaz, wai meloki jolo Makkah tapi depa gaga dui, Ustaz, wai tabe salah paham. Tania to megai dui nalo Makkah, Pak Ibu. Tania, salah paham. Iya tu tau lo Makkah, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko nobbini Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko meloki mabbicara to mega dui napatai, Pak. Khusus untuk tahun ini, jamaah haji umum saja kurang lebih 1.400 orang, Pak. De najaji lo Makkah, de gaga pisana. Apalagi haji furoda. Siaga namaja, Pak Ibu? Ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. De namenre. Ko mabbicara duiki, pole ni Makkah. Tapi ternyata tidak. Bahkan engka tau pura na maggere sapi. Iya, nasenni ro kasi jokka. Pura poni majjama maneng tau. Mangamplok tau. Engka tona tau mappasang, matu ko salamaki alliang cere-cere, ah. De apa na jaji menre. Meloi illau pole amplok e, de na cocok. De na jaji kasi jokka. Kenapa tidak ada visa? Iya. Ini menunjukkan bahwa bukan yang ada uangnya yang berangkat. Tania to mega duina. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Ah, iyana itu Ustaz, pekkogi na carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala. Pak Besti, meloki nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tapi napagguruki agamata. Iyana, tabawa rewa, oleh-oleh. Setiap sujud terakhirta, Bunda, jangan angkat kepala kita. Melo togi ga, massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga. Mohon kepada Allah setiap sujud terakhir kita. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Apa lagi? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Barang siapa yang istiqamah membaca di setiap sujud terakhirnya doa ini, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamah, Bapak Ibu. Iya. Ya, apa jadi tu idi tuli melo Mekah, ya, anu, ko engka ro dui matu. Ih, de, tapi de nangka taillau yokko Puang Allah Ta'ala. De, ayo. Tuli melo mi, tuli melo mi. Tapi tidak pernah secara khusus kita bermohon kepada Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Eh, Puang, talengnga kasi dalle baru dika massiara mengunjungi dua tanah harammu, Madinah makkotopa Makkatul Mukarramah. Ustaz, wedding jaji Ustaz, siapa lai makkokkoewe? Iya. Pada saat maccaramaki Ustaz, siapa lai, tapi pas puraki matu manre panada yang lupai si. Ikan makorre. Kebiasa ko sementara maccaramaki, tapalani, Bu. Oh, ya pala. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ya pala. Ih, pas puraki manre jalangkote, ya lupai si. Ustaz, wedding ga pabbahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ga pabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Ini mani. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah wa bihamdi, subhana rabbil Allah. Eh, Puang, talengnga kasi dalle baru dikasi lo Makkah makkotopa Madinah. Allah. Cuma aja tapalletoi lila. Yo. Aja tapalletoi lila, de gaga bahasa Indonesia, bahasa Ogi, okko ilalenna sempajangnge. Tapi ilalang ati, Pak. Ustaz, malampe mopi, Ustaz, wedding mopa yallupai. Engka ga maponco'na, Ustaz, engka? Iya, tangkalinga, Bunda. Iya ko sujudni, Allahu Akbar. Tapuadani laleng ati makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Makkah." Allah. Iya ko de mopa tapala iye buntu tonganni. Iya. Buntu tonganni. Iya, di, tapahani? Sujud terakhir tapudangi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Makkah." Allahu Akbar. Iya, kaminang maponco'na. Iya, di, iya, di. Tapahani? Alhamdulillah. Jadi, makkoni ro kapang di. Male, tambai piga? Woi, woi. Makkeda onnang le nampa andi paganna nasa 2 jam, masa makkeda kai cedde ladang je itu. Kalau paganna sisa ni 3 jam to pau. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ya ko de tapale bahasa Arab na aja na. Mas, lo nagamai naki massempajang okko tu masigita e. No ni Pu Imang tu sujud terakhir engka to naki awai di mappikiri, Allahumma, Allahumma, apa ji naseng Ustaz Besti lo. Allah. Menre ni Pu Imang, Allahu Akbar. Ya wa mopi di mappikiri, Allahumma. Melo ni mabbarasalla Pu Imang, ya wa mopi mappikiri, Allahumma, Allahumma. Nambah sisengi doa makan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Aja na Bunda, ya ko de tapalai. Di, cukup iyanaro kaminang maponco'e. Meloka lo Makkah. Tapi ko tapale Allahummarzuqni ziyaratal haramain, kanjapa. Insya Allah ya ko istiqamah ki Bunda, tidak akan meninggal dunia. De nawedding nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Sebelum nabbiki Puang Allah Ta'ala. Ustaz, de gaga dui. Allah yang akan mampukan. Namu de gaga duina. Tabe, siare-are okko Penrang, Pak, Ibu, imam masigi. Tabe. Menre niga imanna? Tabe, depa na menre. Iya. Tapudangi jolo Pak Bupati, makkeda depa na menre Karangan Timur. Karangan Barat, pura toni menre. Baik, baik. Badepa ga menre. Siare-are imam masigi okko Penrang, Pak, Ibu, de sisa gaga duina. Tabe. Iya. De kupandang enteng imam masigi, de, pa iya imam matoka, Pak, Ibu. Iya, saya imam di Masjid Al-Falah, Kompleks STAI DDI. Iya, Jalan Pattana Rajing. Iya. De gaga duiku, Pak, Ibu, tapi karena dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi eganna imang okko Penrangi pole Mekka de gaga duina. Tapi de kupandang enteng imangnge, Pak. Enro imanna Karangan Barat. Oh, de te gaga. Imanna Barugae? Oh, oke. De kupandang enteng imam masigi, Pak, de. Iya. Iya. Iya tu, jamang-jamang imam masigi itu jamang-jamang mate. Tabe, tabe, tabe. Jamang-jamang mate tu imam masigi. Artinya apa? Mate pi napangka tau tolai. Iya ko kepala desa, depa nailanti. Elo manenni te mancaji kepala desa. Melo ni selle, engka bupati. Pung Iwangi, depa naganna sitaung. Jokka maneng siwita tau. Maccanna si, engka nagala tu ko Karangan Timur. Engkana tu, Pak. Maccanna tu, tu melo mancaji bupati, Pak. Maccanna ni makkokkoe. Weh, na depa je naganna sitaung je tu Pung Iwangi na melo ni musellei. Iya ko bupati, kepala desa, oh, masiga melo sellei. Tapi ko imam, mate lagi na biasa karate. Wih! Aja deh, aja, aja. Watanna itu, makanya itu imam itu jama-jama mate. Mate pi napangka tau tolai. Ya ko engka to melo. Di. Jadi kalau sudah dipanggil oleh Allah, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tania to mega duina lo Mekka. Iya, ko meloki makkita to mega duina, engka ro bali bolaku, Pak, Ibu. Tellu tingka bolana, ega paga duina, Pak, Ibu. Maka ega otona. Lettu makkokkoe depa nalo Mekka. Cina. De memang nalo itu, Ustaz, apa Cina, Ustaz? Silessureng salatta okko Sidrap, Pak, Ibu, eganna duina. Tapi de to nalo Mekka. Kenapa? Belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Jadi yang kedua, tabehe. Iya ko meloki masiga sinobbi Puang Allah Ta'ala, insya Allah kalau kita amalkan ini, de naganna sitaung nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Ibu, Ibu, sebelum tidur bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Biasa moki baca? Biasa moki baca? Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah setiap malam, Bunda, ya ko meloki matinro. Insya Allah, de naganna sitaung tabaca nobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Ya ko genna sitaung na depa nobbiki, tambaiwi surat tanah. Jokka nakkitu. Artinya apa? Barang siapa yang membaca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tollisu silokko ri amateang. Jadi alena almarhum Haji Muhammad malam ini ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan, jangankan setelah beliau berada di alam barzah, di alam kuburnya, ri wettunna purani idio alena almarhum, lalu kemudian ipawalungiwi, lalu kemudian isampajangiwi, ri wettunna pura isampajangi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangankan setelah disolati, pada saat disemayamkan, alena almarhum menyampaikan kepada anaknya, kepada keluarganya, "We nak, we amure, we keluargaku maneng, qaddimuni, qaddimuni." We anak, pasigakina, pasigakina, pasigakina nak mubawa, aja mupaonroka na, aja mupaonroka. Orang yang baik, orang yang husnul khatimah, iya ko tau makanja mate, ri wettunna purani cabut nyawana okko malakal maut, naillauni okko keluargana, qaddimuni, pasigakina nak mulemma, de mina yang kelinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah di alam kuburnya. Amin ya robbal. Iya ko tau makan. Iya ko tau makan. Tapi ko tau koro-koroang mate, Ibu. Oh, Ibu. Tosi mese tau koro-koroang. De, tabe, tangkaling. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate, tau maja sipa mate. Maega bombe'na mate. Hati-hati ki. Niga engka bombe'na okkoe. Akka memang ni jarinna, tabe. Alhamdulillah. Detto gaga temangaku. Tabe Bunda, wa in kanat ghairu salihah. Iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombe'na mate. Koro-koroang iya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Agaro? Oh, iya, suroni kapang lisu tu. Nasaba bosi-bosi ji ayae. Ulang maki. Silalona naseng lettu. Iya ko tau maja sipa mate, Pak, Ibu, ri wettunna purani idio, ipawalungi lalu kemudian setelah disolati, iya tau maja sipa e naillaui okko keluargana wena. Ya wailaha, aina tazhabu biha wena. Aja na mubawa kana aja, palisuka lo bolaku, kembalikan aku ke rumahku, kata si mayit. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaannya oleh Allah di alam kuburnya. Iya ko tau maja si koro-koro. Nih, koro-koroang itu Bunda tabe, tuli nagerra-gerra lakkainna tau koro-koroang itu. Tabe, tabe, tabe. Di, maloppo saddanna, ko saddanna lakkainna koro-koroang itu. Iya. Loi dare'e, de nangka namattana kaluku, biccai kaluku rewa koro-koroang itu, Pak. Gak biasa toji tangka makkoro. Loi dare'e, de nangka namattana kaluku. Appoleng kaluku. Anunna aja keluarga, ayo sas cocok ni tanya anutta, Pak. Iya, koro-koroangi. Iya. Bu. Bu. Aja tagerra-gerrai lakkaitta Bunda Besti aja. De nawedding nasaloppo. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna dosa loppo. Iya. Wedding mo maloppo saddatta yakko lakkai ban. Layar sentuh. Ika bippi. Wedding mo tapi yakko de tangan. Ustaz, na de sisi gaga najama-jama, Ustaz. Namu de gaga najama lakkaitta Bunda. Meloi matinro, namu siula melo matinro aja to micai. Itulah ujiannya seorang istri. Mana? Aja to micai Bunda, aja tagerra-gerra dosa loppo. Kenapa? Surganya seorang istri ada sama laki lah. Ridhonya seorang suami, Bunda, itulah yang akan memasukkan kita ke dalam surganya Allah. Ya ko de narido lakkaitta, Bunda. Mario mi lakkaitta wettutta mate. Wih, nala de ceppo muala ni masiga po. Wih, liwat je pannannakanna pong. Ala di. Berarti suami tidak ikhlas, tidak rida. Maaf, Bunda. Iya. Ayo. Appalang loppota tu Bunda tanie okko sempajatta monro. Appalang loppona makkunraie tanie okko puasana monro. Tanie okko hajjita monro, tanie okko umrata monro, tanie okko sakkata monro, tanie okko sedekkata monro. Appalang loppona makkunraie engkai okko bapak-bapak e monro. Appalang loppota. Mapa nangko sa pole kenroi tangkalinga Bunda. Cedde walekke. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang yanrena lakkainna, biasa moki ga? Opa. Opa. Biasa mana maki tongko-tongko anre sa? Oh, biasa to, Dek, biasa to. Itu, itu, itu. Nakusse to je, Pak, makkada korban mana ki je tu. Iya. Apa tu sing usas? Iya, makkotoa. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoro, engka lakkaitta pole galungnge, engka pole ko darae, nanre tu nanre tapassadiangngi, Bunda. Apa kata Rasulullah? Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apai. Wih. Wih. Tangkalinga. Lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apa lalu pona makkunrai? Barang siapa, magai. Ustaz, ya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre. Wah. Tania apa taruntu, Besti? Abala. Liwa pilasanna. Barang siapa, yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Bu, wae rinung. Iya ko de gaga kopi teng. Iya ko de gaga teng, susu. Susu? Apa biasa susu apa? Susu Frisian Flag, pecak bendera. Tuli makalellai toje pahanna. Toje tu bapak-bapak ko kadaki susu. Susu. Iya ko de gaga kopi teng susu. Tabe cukup wae putih na tapassidangi. Tongko-tongkokang iya ko yase'na mejangnge. Iya ko nainungi lakkaitta, Bunda, engka pole kantoroe, engka pole okko darae, engka pole ko galungnge. Apa kata Rasulullah? Pahala yang didapatkan oleh seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, pada appalanna yakko mappuasa 1 tahun lamanya. Apai. Ayo, Bu. Oh, Besti. Wae rinung mi. Ustaz, tania aja iya sikaca ku passadiangi lakkaiku, Ustaz, saya aja pale sigalong. Wah, salai. Inna tama ya, Bunda Besti. Weh, manreni lakkainna, tassidu-sidu lakkainna. So, iloko yang minum ko tu. Ari galung. Ditu mangkor. Ayo. Ditu mangkor. Iya, jangan sampai, Bunda, weh, tuli macciuki majelis taklim, Bunda. Setiap minggu kamu pengajian tadi? Setiap minggu atau setiap bulan? Setiap bulan pengajian ki, Bunda, wih, natacarebeangi lakkaitta, Bunda, wih. Neraka jappana. Oh, iya, hati-hati ki. Cocok lah ada tasang itu. Iya, iya, ko de tajampangi, Bapak. Iya. Jangan sampai eganna naboburu, Bunda, wih. Siaga taung naki majelis taklim? Mettani. Iya, ko tagerra-gerra mopi lakkai, tarugi mopi majelis taklim, Bunda. Sukkuruki ko degaga lakkai, tapi kata gerra. Yang itu sukkurukat tuh. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tuli susi rampei amateang, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko tau maja sipa mate, akan dia minta kepada keluarganya agar tidak dikuburkan. Kenapa? Iyappitanni passessana okko Puang Allah Ta'ala. Jangankan setelah hari kiamat datang, okko mopi awana caliro'na kiburu'e, innal azabi qabru haqqan. Sesungguhnya azab kubur itu benar, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir, tette aserani. Iya. Makanya kapang ko baca doanni. Ye. Depa. Apa je melo yanre tu? Kita gore-gore tu. Oh, paja pi bosi e? Bah, iya sih, iya mana ada paja bosi. Pada ita bosi ko lettu subuh, iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka seddi wettu, Pak Ibu, tudang-tudangi Nabi Ayub alaihissalam. Kenal Nabi Ayub? Ibu? Kenal Nabi Ayub? Kenal di mana? Oh iya, tahu. Engka to pura kutanai okko Cempa makkadaka kenal Firaun. Naseng kenal sama makkada, oh, melo karewa iya. Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Tahu. Nabi Ayub alaihissalam tudang-tudang yakko bolana, Pak Ibu, takko engka manato makkato pintu. Assalamualaikum. Loi nabuka pintunna nami, "Waalaikumsalam." Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut, alena Nabi Ayub. Bahkan seluruh nabi dan rasul Allah wedding mabbicara sibawa malaikat maut, massahabat sibawa malaikat maut. Weh, kanja pa cuma massahabat ki wedi. Makare Nabi Ayub, akare batu partner, to massahabat je. Ije tu ko to massahabat agi-agi pudangi. Aga itu kareba besti, benengi di makuke. Oi, kareba madeceng mua. Melo gini kamu ala nyawaku na sedde, silaturahmi biasa. Oh iya, tudangi malakal maut. De namaitta tudanna malakal maut, napudangi Nabi Ayub naseng, "He, Ayub. Saya harus tinggalkan tempat ini. Engka parentana Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Ayub, "He, aja jolo mulisu. Wala ko jolo malakal maut, nah. Yang pada itu paga binimu." Malakal maut, aja jolo mulisu. Engka perjanjian melo kabua siboidi. Engka parellawakku. Makkedai malakal maut, aga naro Ayub paui masiga. Malakal maut, akkeda mokki ya, iya. Malakal maut, aja na nasiratu assona, aja tona na 40 assona, aja tona na siminggu. Cukup 3 hari sebelum melo muala nyawaku. Lo lalo ke mai kasi pudakkan, ah. Itulah perjanjiannya Nabi Ayub bersama dengan malakal maut. Tellungesso sebelum melo muala nyawaku malakal maut, lo lalo ko kasi mai pudanga agar saya mempersiapkan diri saya untuk menuju kematian itu. Makkedai malakal maut, cedde tu pagaje parellawammu Ayub. Oke. Makkedai malakal maut, oke sih. Labani malakal maut. Isingkani ceritanya, nasaba tangnga benni ni, bosi-bosi to je. Beberapa puluh tahun kemudian engka sirewa malakal maut. Halo. Oh, asilanni Nabi Ayub. Mawiani Nabi Ayub naseng. Tellungesso mani umuruku. Loi nabukka pintunna. Jadi, malakal maut, tellungesso mani umuruku nasedde. Natambai ka Puang Allah Ta'ala nasedde. Jadi, makkokkoe Ayub melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Jadi, tabe Pak, siddi sia guruang. Salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak, alena Nabi Ayub, dan juga yang kedua adalah Nabi Daud alaihissalam. Kedua nabi yang saya ketahui ini meninggal dalam keadaan mendadak. Nabi Daud meninggal di hari Sabtu sore, de ipangatte ko malakal maut. Nabi. Ayo. Ayo. Nabi. Nabi. Jangankan idi tau biasa pae. Nabi. Apa? Apa? Nabi. Jadi ko makkedaki, wih, naciddaki je, wih, kasi dapuak, wih, pada jasa di koi culiki je, baru-baru moja kasi minum kopi, ko pangka-pangkai, wih, namate, wih, pada jasa di koi ciddaki. Tidak ada kata cidda dalam agama kita, Pak. Nabi. Ayo. Nabi. Seorang nabi meninggal dalam keadaan mendadak, ko melo pikiriki nabi. Tidak mungkin, mesti pangatta ko Puang Allah Ta'ala, tapi tidak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkedani Nabi Ayub, "Wih, lemmuna nyawamu malakal maut. De gaga pale napuraki sijanci. De gaga pale napuraki sijanci." Napa ko sisero to masaba je? De gaga pale mujanci ka makkeda tellu, "Wih, lemmuna nyawamu." Akko jalan cerita. Lemmuna nyawamu malakal maut, kuillau ko iko tellungesso sebelum melo muala nyawaku, loko kasi mai pudanga. Wih, mulesseki nasana jancimu ko makkoko tu. Apa kata malakal maut? Icawa-cawa cabberu malakal maut, ayo, ayo, sebelum pale wala nyawamu selessureng, tudakko, tudakko, tudakko. Engka melo kupudakko, dan ini akan menjadi pembelajaran buat manusia, kata malakal maut. Tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir nih. Makkedai malakal maut, ayo. Iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluakmu. Bolong mopi biluakmu, mabolong mopi capi'mu, mabolong mopi janggo'mu. Makkokkoe welokko kare cammingiwi. Magani ulummu, magani capi'mu, magani janggo'mu, cammingiwi gare. Makkedai Nabi Ayub, "Ai, meganni je putewe na iya bolongngewe." Apa kata malakal maut? "Siagani ettana mapute biluakmu." Nasengai, maittani. Jangankan 3 hari, wahai saudaraku. Beberapa tahun yang lalu, engka naloppudakko de'mi mujeppuiwi. Iya, kusse toje tu ya biluana pandi. Iya, maka ampai gili kami ta kadaka api tangnga. Aga naseng malakal maut, iya ko maputani biluamu ayu, pattampaku na iya tu. Masya Allah. Ayo, Bu. Maputani bilua. Pura tapirang. Oh, liwa pinapojinna malakal maut ko pura tapirang, Bunda Besti. Masiga tu mate to mapirang itu. Naseng ai purai pirang, Ustaz. Aja, tapalisui. Masiga ki mate, Besti. Ternyata ya ko maputeni biluae, Pak, pattampana malakal maut. Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi jiji'na isimmu. Makkokkoe magani cammingi magare. Naseng ai sippu naki je. Apa naseng malakal maut? Pattampaku na iya tu. Aja mau tasubbu sita aja tasubbu. Ita. Pattampaku na itu. Siagani ettana sippo isimmu, ayu, naseng ai maittani. Jangankan 3 hari, saudaraku, yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu, engka nalopudakko, de'mi mujoppuiwi. Jadi tahu ya, Pak? Iya, ko maputani biluae, passipponi sie, Bunda Besti. Wih, dua ni pattampana malakal maut. Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu, iya ko jokka ko diko lari, iya ko melo ko matinro mubuat bawang mi alemu, de sisa gaga pedi-pedi nalemu, makkokkoe magani naseng ai. Iya ko de'na nayuru IGP wole, na de'na yule matinro, iya malakal maut. Makkeda malakal maut, pattampaku na iya tu. Oh, Besti. Tuli apa di Rabiti e? Pattampana malakal maut. Ternyata sakit yang kita derita hari ini, tapi sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut, makkeda, "Hei, micawe ini mati." Putani biluae, sipponi sie, tuli malasa-lasani ale, engkana tuli lari-lari okko bitie, telluni pattampana malakal maut. Sadarni. Ayo, Bu. Oh, sadarni. Oh, sadarni. Telluni pattampana malakal maut, Pak. Aja ni kapang bosi e. De, oh, de. Telluni pattampana malakal maut, de mopa tasadar. Iya, putani biluae, de mopa nangka talejja masigi e, Pak. Iya, sipponi sie, tuli aseng mopi kallolo. Iya. Pret. Nasa pade. Oh, Besti. Putani biluae, Bunda. Sipponi sie, he, pakanjaki, Mister. Iya. Aja na iya salah engka elektong, engka caya-caya timi elektrik. Aja na, alenni appoi. Pappisani majjoge-joge, Bunda. Iya, deh, Ibu. Apalagi ko majelis taklim, pappisani majjoge-joge, Bunda. Iya, cocok. Iya, deh, Budi. Pak majelis taklim nasi. Iya, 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 iya. No bimana Besti, nalo nai Besti, nai Besti. Sawer, sawer. Pappisauni, Bunda. Ustaz, siap-siap aja majjoge-joge, Ustaz, weh, tabe, Bunda. De na yacciang. Di dalam agama de na yacciang majjoge-joge. De. Tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Pakolingaki, memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Jadi, Ustaz, ko meloki majjoge, joge ki ko yolona lakkaitta, Bunda. Takunciwi pintue, joge laleng kamara. Membahagiakan hati suami, Bunda. Aga abala polena. Nalakkaitta matoji itu, cuman nalakkaina bali bolae, tobi. Abala. Tabe, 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 tabe. Rahasiana urane ku budakke, Bunda. De? Tabe, he. Sumber kebahagiaannya suami itu ada di ada di mata. Iya ko tappa massoki mui matanna, insya Allah. De nanakka mata-mata salio. De kana kua. De kana kua apa? De tu kapang gaga ibu e. Oh. Iya ko tappa massoki mui. Kita bahagiakan matanya, insya Allah. De naka kita-kita. Makanya bergaya ki, Bunda, bergaya ki. Ayo, Bu. Aja na melo pi lo botting, na melo ki bergaya. Iya ko monro ki ko bolata engka lakkaita okkoni tu tapasukku ni gayata pake ni bulu mata tatongkangnge. De apa iya pada magaya ko melo lo botting. Iya ko koi bolana ele mero baju daster na sama kanja jana sama baju daster maka cakke cocok ni macakke nasaba sope lele wali ni. Bergaya ki, Bunda, bergaya ki. Tapacantik-cantiki aleta. Itu perintah agama. Tapi idi topa ya ko melo ki mita cantik beneta modalaki wi. Wah, kada ibu-ibu, cocok ni ro. Ya ko melo ki mita cantik ibu modalaki aja ki tu mantaji urane sekke. Dega guna-gunana tu urane sekke, Pak. Bu, de toga urane sekke okko Karangan Timur. Iya, ko engka mila tulung aja taparakai. Iya, ke pada sas bayo ko tu jembatanna Kariang, ko nadapi ni tengah sokkang inno. De gaga guna-gunana urane sekke itu, Pak. De gaga guna-gunana urane sekke. Bahkan salah satu penyebab seorang laki-laki disiksa di dalam kubur karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Opa kolinga ki, Pak? Opa. Oh ya, pada itu ko micai ni opa. Ini tuh opa pisau ni tuh sasanya melanjutkan itu tasiamu. Pada itu ko murenna nak itu. Apa kata Rasulullah? Satu ketika berjalan bersama dengan sahabatnya, maka dari Nabi tahehe sahabat aja jolo he mujokkai. Engka tu kiburu ya lomi. Dua penghuni kubur itu kata Rasulullah. Loi naparessa sahabat. Betul ya Rasulullah, dua penghuni kubur. Maka dari Nabi ta, kedua penghuni kubur itu disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya adalah penghuni kubur itu adalah seorang laki-laki. Makanya sahabat, "Mapa nangka ya Rasulullah nasessai?" Karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Opa. Opa. Urane sekke. Akkadai bapak e pajani bosi usah artinya makkadai pappisauni. Iye, makkoni rupa le pawala siparangarang aja na kutambai. Iye, ampai makkaraka aja tu makkada paja pi bosi ya pakkuranna gitu. Tahu, tahu, tahu. Jadi, pappisauni, Pak. Ya? Oh, bosi sih? Cek deh, beda cek. Oh, iya, iya, tambahi 5 menit jolo deh itu, 5 menit. Iya. Ternyata pale itu urane sekke, iya, ipappura mai urane sekke de, kubudaki. Ternyata pale itu urane sekke, pattania makkada makkokko mani nengka Bunda Besti. Pada zaman Rasulullah, engka memang pale urane sekke, iya natamana, Pak, tau sekke e. Abu Sofyan, bainena yasengngi Hindung. De tu yaseng Hindung ko e. Mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Makanya Nabitta, "Hindung, engka reba tu?" "Ya Rasulullah, engka je melo akkutanangi." Makanya Nabitta, "Engka je melo akkutanangi, Hindung?" "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkaina mudde?" Ilawi. Tahu-tahu Bunda tangkalingai. Makkadai Hindung, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkaina mudde ne pudang?" Apa kata Rasulullah? Wedding. Iya. Ko masekke i. Iya, ko tamani WC bapakna, lo nakicoro-coro dompetna, Besti. Iya, ko engka 1 juta, alamui 100.000. Apa sih? Anak ko cedde na? Salah-salah, eh? Alamui pale 200.000 langoa. Alai 200.000 matterru ke lo pasakkariango. Talliangi bale Bunda Besti. Alliangi bale baronang, alliangi bale cepa, bale katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Ya, ko engkani lisu la sekke mappaloi doi. Ma. Ceh, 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 malupu i. Weh, saya. Onnangnge mopa ile itu pole ka mappasakkariang tu, engkani tu ko tu yawana tu mejang, engkani tu ke yawana itu lobohe. Iya, iya, se'na mejangnge. Tappa cocok bawang ni, je. Engkani to ya se'na mejang passajangnge, ele mopi tu sayang. Loi nabukka urane sekke. Oh, bolu. De sambunganna manamo. Loi nabukka, "Woi sayang, kan dia pale pakkanreammu e." Ah, podanni besti makkada makanja memang tu ko doi kocci. Ega suro ko sekke, duit mo mato itu. Carintana urane sekke, Pak. Di, jadi de gaga guna-gunana itu urane sekke. Iya, di, Pak di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi bunda kami bahagiakan suami, taat kepada suami, muliakan suami. Di, Bu di. Kenapa? Surganya seorang istri ada sama suami. Oke? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum qul yatawaffakum malakal maut, sebelum malakal maut datang hadir mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu, Bapak Ibu. Ternyata kehadiran kita di tempat ini itu adalah salah satu persiapan menuju kematian. Apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo mattasia, appalanna tuda-tudanna umatku itu naseng Nabitta, pada appalanna ku massempajang sunna sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Itu, itu, itu. Ayo. Ayo. Biasa nih massempajang sunna sisebbu rakaanna. Opa. Pajani kabosi. Awas. Tapi pae appalanna tuda-tudatta iwenniewe naseng Nabitta e, pada ko to massempajang sunna sisebbu rakaanna. Ini yang istimewa di hadapan Allah. Bahkan apa kata Allah? Sininna iya engkaewe okko sekelilingta iya makkokkoewe. Semua yang ada di sekeliling kita malam ini akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Di nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Semua yang kita tempati berbuat baik di dunia itu akan hadir membantu memberikan syafaat kita di yaumil qiyamah. Iyanatu ampai ko tamaki masigi e, Bunda, aja kita mangongko onroang. Ah, iya. Iya ko tamaki masigi e, tapi melo tulung ahe. Melo damo apa e? Aja kita mangongko onroang aja. Nasaba magi, semua yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tangapo, nataro sajarana okoro. Micai ko lette, na terlambat apoi. Oh. Iya ko engka makkoro Pu Imang, tasure mabbangun masigi ko yawana bolana. Aja pa. Iyanatu ampai to lette-lette ko to massempajang sunna. Allah, pura assalamualaikum, lette si kita cedde. Kenapa? Setiap yang kita tempati bersujud itu, setiap yang kita tempati berdiri itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Semakin banyak yang kita tempati bersujud, semakin banyak yang kita tempati berdiri untuk melaksanakan kebaikan, maka akan semakin banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ini yang kedua. Jadi, kehadiran kita di tempat ini istimewa di hadapan Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? Iyana tuda-tudatta iwenniwi kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala, kat! Malaikat, kat! Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Weh, malaikat, engka tu atakku okko Karangan Timur e, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Okko bolana almarhum atakku Haji Muhammad." Nokko sabbi malaikat. Sami'na wa ata'na, era parenta dilaksanakan. Malaikat hadir menyaksikan kita malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya hadir, tapi millau doangi malaikat e. Kalau malaikat berdoa ditolak apa diterima? Diterima, Pak. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai tuda-tuda maringkalinga nasihat agama, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Enjo opa tasalai tu kaderata, Pak. Opa. Enjo opa. Ih, ayo. Enjo opa. Ih, enjo opa tasalai tu kaderata. Ih. Gaga patinjau kan? Oh iya. Depa tasala. Oh iya, iya, tabe. Melo napajaro jadi de naku mala tisu. Jadi depa tasalai itu dengan apa, Ibu? Pura ya dampeng di sini. Inilah yang istimewa di hadapan Allah. Iya. Makanya ya ku engka tangkalinga to mattasia hadir, Pak Ibu. Iya. Tapi yakinlah, de nayamanenna tau engka ko Karangengnge yang diberikan nikmat yang luar biasa pada malam ini oleh Allah. Siare-are silessureng selletta ko Karangan Timur, Pak. Sehat. De gaga ganggu, tapi siddi de yalengko Puang Allah Taala, de yalengngi hidayah ko. Iya minu tu namaringang ajeta, tapajokka lokko onrangi payo. Namun pak majelis taklim iko de nalengngi hidayah Puang Allah. Itu tolokko. Saya yakin anggota majelis taklim Karangan Timur tania makkeda pasti maega. Ya ko melo mangarisang, uang kemana? De, oh de? Iya, pasti anggotata kurang lebih 50 tau. Iya, tapi iya ko mattasia tau, hanya inilah yang diberikan hidayah oleh Allah. Tapi he, Pak, he, iya mina tu ampai maringang ya je, tapajokka lokko bolana Haji Muhammad almarhum, nasaba nalengngi pammase Puang. Seandainya bukan hidayah nalengngi Puang Allah Taala, namonro ki okko bolata, Pak. Apalagi bapak-bapak. Paling monro ko to minum-minum kopi to sanre-sanre, menonton televisi, to matinro ki. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Taala, maka ringan langkah kaki kita menuju ke tempat ini. Inilah yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata Rasulullah, niatna melo ilu maringkalinga nasihat agama, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal. Makkoni ro kapang wala siparangarang apa ibu aja nakko makkutana maka ditambai pega to de. Yang jelas melo nappaja. Ya, pappaja to ni usi. Ya, alhamdulillah. Terakhir, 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 Pak. Mudah-mudahan insyaallah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, weh, pada kiamatianna Yahya Waloni, Pak, meninggal di hari Jumat, Pak. Mohon kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Pada ki alena almarhum tomatoatta Haji Muhammad, pole nalejja tana Makkah. Namu tuman hade tu mate ri esso Juma, ya tu garian ni Juma, tapi pole ki Makkah, janjinya Allah Subhanahu wa Taala juga surga dan juga husnul khatimah. Amin ya rabbal. Terakhir Pak Ibu, kebetulan iyaro sideppe bola yang ka konter, konter, tasemo, konter. Konter. Iya, anu HP. Iya, pabbalu pulsa. Setiap melo ka masuk, Pak. Ya, kupasa si surbakku, kupasa si jasku, nasa, "Weh, Ustaz, melo sigi kapang mattasi makkaraka yana." Kenro ki mattasi, Ustaz, makkaraka ko Karangan Timur, tapi napakku lokko ya ko Karangan Timur. Yang pertama kalinya makkada, wah, to mattaja-taja tu pale beppe makkada, karaka, oh, aja, aja jolona, aja jolona. Issekkara to masekke jato yokkoro to mabessaga. Apa napakku melo lokkoro? Oh, sadiani? Ah. Maksud saya, Pung Haji, tabe iya ko engka pale, alhamdulillah. Iya ko de gaga pale tabe de namarigaga melo tulunga. Tawa ta usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakinlah insyaallah apa yang disiapkan oleh tuan rumah malam ini, itulah wujud cintanya kepada almarhum. Melo itu massidekka, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, insyaallah, iya ko tanre matu panadae, iya ko tanre matu jalangkote, iya ko tanre matu resolese, iya ko tanre matu cantik manise. Nasaba iya mi appa itu, iya ko mattasie to iya mi appa iya masahoro iya beppa. Iya ko de gaga jalangkote panada, iya ko de gaga panada resoles, iya ko de gaga resoles cantik manis. Iyolona ustaz e, iya ko tania bolu, sikapor. Oh, tasalai. Oh. Banda. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insyaallah, iya ko tanre itu, Pak Ibu, moto ki matu tanga benni, massempajang tanga benni. Biasa mana mau ki moto tanga benni, Bu? Ayo, Bu. Biasa mau ki moto tanga benni? Moto ki maga? Teme. Iya, ko moto ki matu tanga benni, Pak. Moto ki matu tanga benni, Bunda. Massempajang tahajud ki. Massolo to ya palanna lokurarin almarhum Haji Muhammad bin Haji Nurdin. Amin ya rabbal. Nasaba magi, engka mopi energina panadae, engka mopi energina jalangkote. Makanya tabe he, biasa wapparingerrangi apa Ibu. Iya ko melo ki mattasia, iya ko pura takira-kira 100 tau melo hadir, passadiai 200 dos. Untuk apa yang 100, Sas? Tapabokongi to lisu. Iya, tapabokongi to lisu, Bung Haji. Tapabokongi. Kenapa? Setiap dia makan anaknya, nanre bainena, nanre lakkainna, iyaga nanre bali bolana, maka di setiap mereka berbuat baik, massolo to ya palanna lokorene almarhum, diniatkan atau tidak. Makanya tabe aja kita taruh matu dos ko bolata, Pak, sale, sale mari. Ya, aja. Mawari bawang mi matu. Makanya tabe Bunda, iya wenni pole ko engka secara takziah, tabe he, aja tallupai bawa kompe-kompe. Iya. Tabawai lisu, Bunda. Kita tapabokongi lisu matu tai. Aja kinang kata taro. Mawari bawangi de gaga guna-gunana. Iya pokona bawai lisu. Bapak e, ibu e, makkiguna. Nanre bali bolana, nanre wijanna, nanre lakkainna, nanre bainena. Iya. Pakontere. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila doa ngelina tomatoatta almarhum Haji Muhammad. Insya Allah. Mudah-mudahan rilawangan engka dampengi sininna dosa-dosana Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Muhammad bin Haji Nurdin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, taddampengi sininna dosa-dosana almarhum Haji Muhammad, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Eh, Puang, maega tu pakkasiwianna almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Tau pangatungkasi kanja'na almarhum, ya Allah. Tapalepi-lepi appalanna sininna pakkasiwianna decenna almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Tapancaji palagarang, tapaloangiwi kiburu'na, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Siare-are tu ana ampona nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu batena mappoji ana'na, liwa tu batena mappoji ampona. Tapi liwa pi tappojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Haji Muhammad, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, Puang. Tapancaji wija-wijanna ana ampona almarhum wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.